Vamos a ir aprendiendo más palabras en guaraní. Espero que te ayude con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 44 Guaraní 1. Celda, koty ka'irãi. Celda, koty ka'irãi, el quien se va preso en la celda. Koty ka'irãi. 2. Culto, persona culta. Arandu. Arandu. Número 3. Desorden. Sarambi. Sarambi. 4. Ensuciar. Mongy'a. Mongy'a. 5. Enterar. Kuaauka. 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 5. Entero. Opavave. Mayma. Se enteró de todo. Entero es una forma de decir se enteró. Entonces es opavave. Mayma. 6. Enterrar. Ñotỹ. Yaty. Dos formas también de decir ñotỹ y yaty. 7. Entibiar. Mbohakuvevýi. Mbohakuvevýi. Aguyje. Gracias.